everyone. Latluida Shārum Season 2, sponsored by Kasar The Hill Store li welcome sādalei. Ishiwui studio decor Thing Florist kala makeup Pamningshimrana sāmine. Nathum katonga sharlāk eina pamleira just sānge. Iwui vang aman sakmeikap kaji hānglu jiakha avung sāye iwui vang. Iwui thāda kakhui nathum katonganala kachungkhanala sakmeikap kaji avung sādaleira da shitsanga. Ava kaji hiva ning wuklung katonga hi awui vang mang kaphaningmane, awui ningli kala wuklungli shimkhurwui vang, naongarāwui vang, kala gaharwui vang da katongali chailaga phaningda khalei chi ngasāye yang avava. Chieina kala shimkhur akhawui sustain sākhavai kaji force hi avana ngasāye. Ina hāngda khalei hi nathum katongala mayāngaira da shitsanga. Ajava special sālāk kahai ava khanili ishina invite sāhaida leiye. Ithumwui kharing kharak hilila kashak kazā mazangla ithum maringpaimane. Chieina ajava matailāk eina ava market li pamda khalei ava khani, hanthing hinra yorlaga shimkhur semkāda khalei, naongarā yangda khalei khanili hokhuihaida leiye. Ava market wui azingli Zaorunao Sinshim Society leiye, chiwui executive khanili hohaida leiye. Khare sāda AS Philajon, a hi Tem Kasomnaone, ana secretary sāda lei, kakhane sāda Yurthingla Shimrah, ana Lungshangnaone, ana accountant kasāne, khanili welcome sākhuise. Ringphānāya, ava nani khanili, rimeikapta ishi Maiphung Productions eina ningshimida lei, nathumwui ngalang kazār leida leiye, nathumwui hithāda zimshuwa chikatda khalei, ngalangmanla chikatda khaleine yang thālala nathumna mathān thupa eina ishina kaho tharan mayāmida rākhami vang kachungkha ningshiye. Ringphānāye kajila luida hāngngaida leiye. Khararchan mathang mathang sātāse, nathumwui khararchan, nathumwui kharing kharak, nathumna sāda khalei chila theingaimei lei yang, nathum rimeikapta laga songailākda lei, nathumna hithāda, nanina, arui hithāda ava market li hili pamlaga, mailuk mai pamlaga, naongarā shim semkāda khalei chi theilaga, da songaiye, thāda khayā kashimida leiye. Naniwui khararchanna shumeikha, thāda family background, naniwui khararchanna shumeikha theingaida lei, chieina nanina mathang mathang share sāmi ngasakngaida lei. Ithumwui kharing kharak hili lan hi mazangakha masāpaiwui vang eina ithumwui income khangatei maleithuda, ithum hanthing narhānao hi yorlaga kapam hi kasāngkha rākahaine. Achikumna zingkum makada akha khani hi zatda lei. Ithum iwuili yanglu jiakha, 2000 wui eina haophoklaga ithum hi hithāda han yorrākahaine. Naongarā mai katam kashilila, tarākhala matamngasakra papamne, ithum income hi teonao haoda chang. Chieina kharangrānala, khikha ot kasāmila maningthu, service khaleila maningthu jaokida. Ithum hithāda thangthangwui chārānao hi phailaga, thangthangwui chārā chi lozālaga, chi naongarāli kateoteo manage sāmilaga, katam kashila, thāda matric nao kathā tamkhui, class 12 tamkhui da. Thāda chithāda okthuirālaga ngachang rāda khaleine. Aja ithumli thāda khangasāna ava ngarābingli nishina thāda hokmiya ningshi ringphāye. Mirinli thāda hithāda masamphangrange ithum mayang, kha ithumli kakatom sāda ava ngarābingli leishida nathumna hokmi vang, ithum ava ngarā katongawui eina nathumli hanmida ningshimida lei. Ili hānglu jini chiva iwui shimkhurva iva nao akhamange, ishipāli Onao hoi. Kha thālala, aruirui hi ishinao hi matric thāhaire. Thāhaisālala ina ava akha sāda tolop kazāmi maningthumada han hi yorlaga ina ali thāda nganaoda khalei kasāne. Khanganao hiwui alungli mei ithum ava ngarābingwui khangazan kayākha leisālapai kha thālala, lukhamashan lei kaji Varewui ngachonkhami chi alungli, aruirui thāda ithumna han chi yorlaga, thāda ringphāye jire ithumwui vanga, tolop mazāsālala, khamatai ithumna income akha sāhaokida, yaruina cooperation milaga, yaruina malomini chi ithumna thāda okthuira yang, chieina yaruinala lukhamashan leishimida, ithumna teomeikha samkaphang chieina shimkhur naongarāli hi shichinda okthuida leiye kaji hi iwui society shong eina hāngngai. Ningshire, mei thāda athangla hāngpamei songailāke khayāshida lei yang, shimkhur vangda thāda chikatlaga sāda lei hi nawui vang maninglaga, nana nashi naongarā haru vangda, da ngalang phailaga hithāda sāmida khalei chieina songaiye. Ina thāda ngahānke nashi, mei, naongarā ot kasāva, nashi matric achikum thāra jina chang? Thāra. Thāra chang? Thāra, pass thāra. Naniwui thāda nashipava, thāda ot masākhala ya? Theingaile. Ishipa otla masāmana. Okay. Kala ishipava mawanla sāthuihaira. Okay. Chieina. Oh, chi nao, matheisā chi. Mai, mai, mai. Nao, iya nao kathum mang e. Nao kathum chi mayarnaola mazangthura. Oh, okay. Shanao mang e. Yeah. Chieina shanao khaniva shimpānhaira, akhava thāda class 12 tamkhuilaga matamngasakramada. Da yarli ot sāzatlei arui hi. Nawui kachot khangkhui mamānda lei. Okay. Ava akhana sālaga, avā maleisālaga, or akharana ot masāsāla, nanina khangkhuilaga yangsangda lei chi. Ara thāda mathang mathang hi, matailāk eina achiva mai, hithāda lukpai kapam nanina sārākahai experience la theingaile. Chieina rimeikapta, han hi yorda khalei hi kachungana tampakwui einala khuikāda leira, ramwui einala khuizangda leira, hiwui hili, thāda ratio yangsei kachipāna chungmeikhala ya, tampakwuina chungmeika, ramwui eina khuikharāna chungmei? Ithumwui vangva, han hi organic ithum kaphungwui hi tarākhala rāpapamei, kha ithumna pulap pulapda khuisanglaga store sākapaila malei. Chihaokida, phungkharābinglana pulap pulap khuikashap mibingli aman khakada yorkhuilala mate mayangli mingai mahaoda pulap pulap mihao. Okay. Kha ithumna market li yorda khalei mai, matek matekva organic na chungmeidava khayorla samphanga. Kha Meiteiwui einala tarākhala kapapamei. Chieina Meiteiwui hi tangkhai kathāva Meiteiwuila yorra da khuira ithumva. Kha thāda organic la katonga kaphungwuila katonga samphang papamei ithum market alungli ya. Kachunga chithādala yorpapamda leiya, aruiruiva. Okay. Store maleithumei ithumva. Oh. Store makhaleina khuirā thang chi haikhavai maleithu. Oh. Kha Imphal phungthā sārhao athumna. Laga ithumva yorkhavai maleida chishongna ka. Da Imphalwui makā thang gari pan sālaga ithum vang chotnai. Chotao ya. Ot masamphangmana. Ma, challenges la thikha leida khaleina kashok sā. Ara, rida, athang hāngkahai thāda zingkum maga lāngaira. Pamda zingkum 15 lāngaira ya, nani. Thākha ridava chiva ava market maleisāmana. Footpath li, nalawui ngalem chili mo. Chiwui, nathum chiwui experience sākākahaina chieina chiwui chila theingailei, kathāda pamsākhala, nathum chili struggle sākahai, challenges leithumlei, chila naniwui shim eina theingailei. Ithum hi nalali pamlagala chotlāk eina pamlāk ko. Maramva ithum nalali kapam hi mai miwui dukanwui ayarlila pamma, chikha dukanbingna ithumli mapamngasakngai, ithumli sākhameida mapamngasakkhangai. Kala shongfa pheili nalali pamlala gari disturb sāya kajiwui disturb hi ithumli shonna. Kha thālala ithum thangthangwui kashakazā chieina pheikazā sāthuihaokida ithum chili ngahailaga, thāda maikanao eina, shatinnao eina khumlaga, nalali kazingrolli chāda kha. Zingham sākha uphuna mapampai. Da ithumwui kharing kharakli, ithumwui phasāli, sākazila kachungkhala shokta, ithum ngasotnaobing nalali pamlaga han kayor kharābing, kashimānla kachungkhala samphangngaira, zangngaira. Da ringphāya, nalali pamlala thangwui chara hi, ithumli miwui thāda kashāng kharit hiya, pheisā hiya masamphangngasaklala, sākhavāna, thangwui charava samphangngasaka da, ithum chiva ningshi. Kala chiva ringphāya. Chithāda zingkum maga 17 chishāda khangarā kahaina ithumli. Laga ara market kathāla khuirāmihaoda, chiwui ringkaphā chi samphangphok haira da khuira. Ili hānglu chini chiva, thuikahai chiva, i mahāngluke. Kha aruirui ithumna pamda khaleiwuili hānglu chini chiva ringphānaiya. Khareliva ithumva footpath li pamsāhaokida kazing kharowui kachot, kazing kahāngwui kachotda leisāya. Kha ara government na sākāmihaokida, government na ithumli market akha sāmira da vākashoka 2017 vāshokmiya. Chiwui eina ithum chi thāda kachot kayākha leira khangarā, khangarālaga 2018 hili kupsang khamina. Ara chili zangpamhaokida khareli yangakha, aruirui ithumna pamda khalei kazingramna da hāngpaiya. Khiwuivang khala jiakha zinghamla machithura. Uphunla chāhāng maleithura. Ithumwui yang, chithāva ringphānaiya. Kha, ithum ina hāngkhangai pava, ithumna chili zangkapam chi ringkaphāla rāya. Kha chili kachot rāya khiwuivang khala jiakha, ithumna footpath li pamda leilakhava ot khuihaora ringphāmei pammi. Ringphāmeiya. Kha ara ithumna shimlungli khayili zangpamkahai chitharanliva ot khuihaola mashitmeithu. Chotmeihaowa. Ithum thāda thangthangli ithumna yokhuida khalei chi thāda teomei teomei tāshonhaokida ithumwuili lo kasangdiva kashimānna chungmeikahai dala. Khiwuivang khala jiakha, aruirui ithumna shim chili zangpammaira, zangpammai sālala footpath li kapam hina chungmeihaokida, i sālala, a sālala, ithumna tottoda leikazat chitharanli shimlungli market li zanglaga khuiki kajivana shongfa ngalemli khuikahaina phāmeihao. Chithāda rāhaokida, i sāsāla khanganaili khuiki kaji, chithā phunghaoki kaji sāhao jihaokida, yarui kachungchāna kacha khatong zāpa chi yanghaokida, ot khuihaora changdiva thāda, chiyākha maringphāna, kha shimli zangpamkahai chiva ngaringphāna ya, chihānna machuithura, ithum ya, kashi kasā chila kazing lora ung makhanangthura. Kha thāda ot khuihaora kathāliva kateokhava thāda ringkaphā chi vātta. Mai. Thāda ithumna kashāli marakliva chi thāda maram chi khina sāsāni khala ya, thāda arui shimla sāmihaira chang, avu market sāmihaira, kha katongana mapammana ya, chilila space va leira, ithumna. Lei, lei. Laga thākha khiwuivang eina footpath li aruila pamfa, jiakha mapamngasakluimara dava shokhaira, order va ya. Thāda chi hi yangsang darkar sāi, katonga apam akhali pamngasakalaga. Chieina akha kashānava, mathang kayākha mashungla, alungli, avu market alung pammiva ot saknana yorai da kahāngla shāya ithumla chang, aman hi ngateida yorda khalei ka, kathākhala chiwuivang eina kaikhana alungli mazangkhalola sāpai, ayarli paimeida khalonei da chiwuila rate nathum kathā hiwui rate hi nathum thāda akha eina leimi ka, kachāwui ning khayor chi rate chi ngatei ngatei ka, maningakha se thāda akha eina haimida. Aruiruiva rate va thāda ithumwui KG system hi marārangthukida rate va kachāwui thāda samkaphangwui athishurdala yore. Khayorpava kha ithumwui alu, piyaz, chikathā chi KG wui eina yorhaokida, chiva ngaraichā sāmara. Kha ithumwui thingna rahā jiakha ithumwui organic samphangda khaleibing hiva sakmei matailāk kahaila khi leisāra khala ngaraichā sāra da khui ithumva, ayarli khayor eina ithumna khayor hi chang. Kha kachikathā mina thāda leishihaida, ayarli yorlaga, thāda teomeikha sangmikha paimeiya kaji hi, thāda mi akha khanina khamatuing sāsālapai da khui iva. Laga ithumna nalali, ithumli mapamngasakmara da shim kathar hi masāmiranglakha, market kathar hi masāmiranglakha, ithumli kasham shang kasham tākahaiwui, ithumwui ringkashi kachungkha chi phaninglaga, ringphāya kaji kahāngna aruiva ya. Kha ithumna ayarli pamzatda leilakha atamli, sanitation wui maram eina ithumli yang eina kashamlaga, ithumli avāngarā ithumli tuizā kashi kachungkha hāngkahaila lei. Ina phaningungai, ithumli mapampaimara kaji hi eina ngasoda, ithumwui thāda maikānao eina thingnao eina shim semkahai eina tangda, Shaktiman khuirālaga phungthuikahaila shoka. Chiwui atam chili ithumli, se ithumli apam akha side sāmilu. Apam akha hāngchithei phunglaga, ithumli mapamlu chili ithum side sāka da ithumna kapola poya. Kha ithumna kapo atam chitharan, ADC na ithumli apam chi maphāmiranglakha ithum chān ngazek phareilaga mei nathumna kahāng chi mashunga apam akha phākhuilaga hili side sāhaira kho kaji chi hāngchithei phalungra, nathumna kahāng chi mashunga da. Ithum ngazekhai phunglaga atam chi marāranglakha Shaktiman khuirālaga mari bar hi riri singlaga khuirālaga ithumli rākashamhao. Da ithumwui otla properties bing chirali zakshilala, zakshilala thingbing chi ithumna khuikharā sārna ya. Chithāhaokida chithālaga katonga police zanglaga, volunteers zanglaga phungthuimihao chila. Da ithum chilila ot kachungkhala shimān. Laga ithum chili masāpaimada ADC wui khamayā khuilaga pamlui. Chiakhava ithumli thāda mapamlu chiakha pam chi, iya, ithum thangthangwui chara phai kazāna, mapamkha khi sāpamra khala, khi zālaga pamra khala, ngalei zālu kaji eina tangda hāngngaroklaga ithum hi ya. Chieina, iya, mikumona ngalei zāphalungla kaji hi ithum kateokhala khangayāla samphanga. Da kānthuikahaina chiva, kānthuiva kānthuikahaina ya. Kha arui ithum hi mathāmeida samphangkhavai, ithumli yangsangran chi khipākhala kaji ithum authority binglila khangasanna samphangkhavai kaji hi kahāngla kahāngna. Kala athumna ithumli yangsangran chi khikhala kajili ithum thāda theingasakngai china ithumli ya. Ithum yangsangran chi ithum authority lei da khui. ADC hina ithum authority na da khui ithumna. Nana arui share sākahai chi maringphāmana. Chi chiyākha sālaga leikasā mai. Ara apam maleithuda shongfala ngazihao. An government shok einala shongfa hi ngazih, gari kazat kathā, or mi zat kathā hila ngazih da, chiwui problem leida athumnala chi mapampaimana kachiwuila athumla kavāhaoka. Mai chithāda hāngsālala nathum vāna hi nathumwui thangthangwui kharing vang hina khuilaga kapam sāhaida, zimiksho akhamang, pung akhamang kashimān hila thik tānarda khaleina. Mai chithā sālala athumna alternative thāda mai hili mapamlu laga apam akha ngarānmilaga hithāda pamlu jiakha chi thāda, chila phāmeira. Mai thāda chithādala ngarānkhamila da sāda leira athumnala kha, athang naninala hāngkahai thāda apam khangachei tharan ara hili thang kachida hili shongfa zangli sāhaida, ithum vang convenience sāmeida shongfa phaili da chiwui vang eina apam khangatei ngarānmi sālala join mazatkhangai. Chila akhala leipapamra changes ya. Athang hāngkahai thāda tampakwui einala tangkhai ya kha hiwuili chāmda kashap eina da ramwui eina ithum thāda organic wui har makazang, tampakwuiva kachungkha har kazangmanda chang, har zanglaga kazangmanda chieina har makazangwui ot hanthotap hanshira hi chimang eina ram Ukhrul zangliva chimang einala yormishapkha chi thāda phāya kha nathum kathāda phaningda lei hiwui matang hili thāda chimang eina yormikhavai. Hiwui matang hili ina kathāna tangdava leisaklamnala, organic hi ithumwui market hili yorkhavai kaji hi, khukhulila vāzanglaga, pastor bing, awungabinglila hānglaga, organic hi apam hili rāyorsangmikhavai kajila khararchanla hānghaira, ayar maphungshok khavai chang. Chieina, aruirui hi tampakwui eina phungka, chieina phungrā katonga manāda yorsālala khaleilakha va, ithumva organic mang hi samphanglapai da kajiwui shitkasang leiya, iva. Hānna lei chi. Khukhulila thāda information la sāser kahaina leisaklongna ya. Oh, hānna. Chieina organic hi ithumwui ngaleili yorkhavai, ayar makhuishokkhavai kaji hi teokha confirm sāhaira kasāpa. Ithum thāpava, thāda ithumli, avā ngarābingli leishida, chirali, avā ngarābingli leishida ithumna yorda khaleili, ithumna har makazang mang shai chi jiakha, thāda iya Tangkhul kathem thangwui mibinglila thāda machuk masāngai khiwuivang kha jiakha, ishiwui hili store hi maleithumada. Ishiwui shokchingda khaleili, har mazangla kaji hi ithum atam kachida yormishapa. Hāngchi jiakha yangkha, haikhavai hi maleithumada. Ithum athang khali yorkhavai chi kakhuimana pora kha khani. Ja, Imphal kathāla store leihaokida chili khup khup thāda trip trip da phungtā hao. Laga ara ishi phungtā kahai chi, ashina chungmada ishili kāmilui. Thāda chithāva pona kachotda tarākha lei chi tarākha matailāk eina ithumwui hili store hi iva thāda leingai chi kha thālala, leingai chimang mada ithum reinabingna kathāda sākhuira ya, thāda ithumli khangachon chi maleikha, chotna kahaida chieina ithum kachot hi, thāda ishi Tangkhulwui kachotla leipapam chi thāda, gari pan sākhareo da han masamphangthu. Chithāhaokida, ithumla mayorthu, la shaikhavaibingna phāla masamphangthu, chieina nathum khiwuivangna, tarāra malosang chi kharei da hānga ithumli, da losangpaila maning chida kajipa ithumva, thāda ayarli kahai sāhao, yang store li ni chacha pheisāna kahaipai chidala, kha chi maningthuda, kaja shop chi yo kupkahai kha ithumla kupkahaina. O chi chiling sāmao chi, thāda kani chila phaning sāngaiya. Mai, aruiwui chili mai har makazang thāda ithum organic ramwui mang eina sāsa jiakha store hi darkar kasā kazangda lei. Ithum thāda hila concern team ya department or thāda yaruili concern leilāk kahaibingla machuk lungngasakngaida lei hi arui avā khanina thāda share sāhai ya. Store leihai tharan thākha chili store sāsanghai ban thāleila chiwui eina khuihaopaimada ya thāda stock chi. Ma hi machukni, darkar sālāk kahai akhana. Ningshi naniwui thāda kaphaning share sāmiwa va. Arui ina akha, nathumna han sā yorda khalei hi, kachungkha nathumna vākhuikha athumna khuirāmi, thākha chiwui thāda chiwui challenges leira ya, then chiwui chila teowa theingaida lei. Chila leilāka khaleiva. Hi ithumna vāphungkhuisa jiakha gari lam leithu. Gari bhara jiakha hiyākha shokhao, gari bhara shokkha chila tarākha samphangkapaila maleithu. Chihaokida kashā mashāva gari leilaga vāphung kashap leisi kajiva. Thāda vāphung kakhuili khi lāngra khalāngva. Kha aruiruiva ayarwui eina khuikharā jiakha village bingna khuirā kachi lokhuira, Imphal wui eina jiakha athumna phungkāmi kachi lokhuira. Da kg na eina lokakhui hi, thāda kg 10 rip, 20 rip, kachikathā mi akhana ngasotnaobingna, i kachungmei khuikane jiakha chi, alu kathā bag eina khui, da chithāda. Athumna phungrāmilaga lokakhuina chungmei, ishiwui ngachaili, khipākhanala, i pheisā capital hi machungleingarokthuda, maphungkhararna chungmei. Chieina, thāda phungrālaga lokakhuina chungmei da khuira ithumva. Ishiwui einava supply maleimana. Ishiwui member wui einava chang. Kha phungrāmi kha thāda lokhuilaga chi yongarok shungmei. Da ithumwui ninglila, ithumna vāphungsi chi ithumwui vang kannāmei da khuiya. Kajiva, phungkharābing chi pulap atang eina khuiphunglaga thuihaina. Ithumva matek, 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 matek yorshok nganaolaga mashilaga shuitāhaira. Chithāhaokida, pulap rāmilaga khuithuihaibing chinava ringphāmeikharda khui ithumnava supply bing hina ya. Ithumvana chotmei da khui ithum kha supply sākharar mila mazang chi ishiwui ngachaili ya. Chi challenges kahaka akha sāda leira. Chotkahaina ishiwui. Thākha nashi arui hili, Abu market li pamda khalei hi, kayākhana income depend sāda khalei hi ya, thāda khararbingla ot sālaga leida khalei kha, or chiwui thāda percentage la theingaila kayākhana Abu chili mang, athumwui kharing kharak chi ali mang depend sāda lei kha, or maningakha income hi kaharawui eina lei. Ili hānglu chini chiva, mi kahara ngarāwui eina khangachon mi machungsāmara. Ishi hi, laga ishi hi rimeirangla chungmeida. Agahara makhalei kachungda sangda leida. Chithāhaoda agahara maleithu, athumna ngashun ya mabing pamkhala thāda sāhao, agahara khaleibing china mei sāda, athumna khangachonna iwui shong eina hānglu chini chiva, agahara ngarāwui eina khami hi ishiwuiliva tharāla makāki chida i phaninga. Chithāhaoda ishi preinaobing, ishi hankhuinaobing chotna da ot thuirāya. Chiwui tungli thāda ithum preinao sāhaokida kachi shong eina kathāda khangachon sāmangra kachila maphāthei phungma, thāda ithumli kachikathā mibingna iya da abu ngarāna ithum chothaika ramanli. Hithāda singsāki rālaga hi abu mashimānmira, pongli chikathāna maleithu. Thāda kachichā ina lupā 50 zangda 50 chi losanglaga yo. Akhana 100, chi singda 100 chi losanglaga yo. Da chithāda ili hānglu chini chiva ishi kachungkha ishi thāda mayarnaobingli kachipot tam maningkho, kha ishi hankhayaowui eina hānglu chini chiva kachungkha ishi preinao eina shokkada hāngngaiya. Chiva, chithā ithumnala sāda shānkhuida leiya. Thāda maringphāmana, athumwui thāda grievances leida khalei chi thāda mai yangda khaleibingnala, yo, mai ya hithākha nathumli thāda capital na teomi nathumli thāda store sākhavai, chungda losangkhavai, sāda mishaplaga ngachon khami leiakhava, ngachonmi ngasakngaida ina yaruilila, appeal hiwui through eina hāngngaida leiya, thāda khangachon hi apong eina rāngasakngaida leiya. Arui, ara, Abu market leihaira, athana ninala hāngmahom ringphāmeikharra, Singpangzi Road wui einala, kazing kasāwui einala, thāda leida maleiranglakha va chithāwui einala, kazālaga, mangā shimānkhaila zangda hāngda lei chang maringphāmei, arava ringphāmeihaira. Kha ara, hi akha hāngngainava, athang, actually, mention sāya chili pamhai sālala, ayarli khalo hina chungmeidala chili challenges sākha. Ina allocation wui maram akha ngathinghaila hiwuila thāda ithumna thuikhaili thāda kashāla samphang. Thāda ithum chieina ithum vava, alung hi khilākli matheina ithumna theimeikharā chieina hiwui allocate kasā hi kathāda sālaga rida footpath li pamsābing chi thāda samphangserla. Kathāmeikhala hiwui issue kateokha kashā hi kateokha pheisin sāngaida lei. Mai shat leira, nathumlaga, ithum hi mai nalali pamlaga, atam kasāngkha ithum hi society hankhuiyaonaobing society sāsa da kasāla sārākahaina ya. Chieina, da society chinala maningmana, Abu market hi kathar hi semkahaiwui thili, slot number hi 240 shikha leida lei seat, thāda, number hi ya. Chieina 240 shikha hi ithumna, ithumwui eina dala mahānglākmana. Kha market hili rida hanyorar kasābing hili hi khaleiwui vang eina market kathar hi sākhamina da khui ithumwui ningli. Chiwui vang eina samphangranbing chili samphangngasakmilu. Kachina authority bingli ithumna kapo panava. Samphangran chi khipākhala nathumna chipa chili samphangngasakmilu da kapo eina athumna hi nathumwui lākla. Register member saikora lottery sāra, da lottery sāthuihao. Chieina, ithumna lottery system mamayāngaimana. Samphangran chi khipākhala kajibingli priority milu kaji kapona ithumna va chang. Chieina ADC na va, kala government na va chi mamayāthu. Mamayāthuda athumna lottery sāphalungra da DC long zang, katonga zanglaga athumna ithumwuila athumna sut miserlaga lottery phāngasak kajina. Laga kharewui eina yorā kasābing kha khararnaobingla zang, khanaoshinaobingla zangda, mi hangphangā lāngdali maphāthu. Chieina, samphangran chi maphārang kaji athumbing chila zangphalunga chi phāngasakphalungra da, ithumna teokha market wui ayar chili thana pamlaga, teokha condemn sā chieina, DC na re-verification sāmilaga, katongali samphangngasaka samkaphang. Chiwui vang ringphāya. Kala slot number hi 200 lānghaokida mirinli jirale. Athum han mayorlāk kaji mibingla kachungkha zangsāhaoda. Chieina athumbing chi marāpapamana. Arui zingkum slot mihailaga zingkum kathum zatda lei yang, 2021, 19 wui January li slot miya. Laga zingkum thāda lockdown hina disrupt sāhaida china da, zingkum kathum zatda leiwui alungli slot number kaikhava, hangchiko shikhava, mi kathar sāhaoda mayorlākrangthuda, mayor katheina kakathāda marālākmana athum. Thāda haikapam thāda haida lei. Okay. Chiwui vang eina ithumna va, ithum khayor ringphāmei khavai, kala ava market wui alungli ithum thāda khokha sāda yorkhavai da, aruirui shongfa pheili pamda khalei mibinglila rālu da welcome sāi ithumna va chang. Laga ithum ADC li, ithumna yorngaiya marā kajibingli, yorngai phalung kajibingli pamngasaksa kaji ithumla ngarumda hāngrumsina da, athumlila welcome sāi kha athum marāngaiki jiva. Shongfa pheili khayor hina ringphāmei, shitmei kajiwui ningai akha eina ya, chithāda pamrāda khaleina va ithum chi. Chieina ADC lila hānghaira, small town pashilila kahāngpa va. Chi shongfa pheili ithumli mayorpaimara jilaga kathāda athumli yorngasakhao. Athumva yorpaihaola kaji chi khararchan va sāhaira ithum. Chieina mai hi mayorkhavai kaji hiva nathumli mang majimana, katongalina, chieina hithāda situation makhamathāwui vang eina implement masāpaila pamda lei. Chieina mayorngasakmara kaji hiva ashinala hāngda lei kahāngpa va. Shongfa pheili yorda khalei mi hi yang. Chieina athumna ithumwuili rāhaosa chi ithumna ringphāmeihaora ot khayor chi yang. Shongfa pheili mikumo hi ngalāngzā katothaiakha khanganaili shongfa pheili thāda yon mamanlaga zathaida ithumwui chili marākhuirar jila. Chithāhaokida ithumwui ot kashi teokha vāda chi, chithāwui einala kharāna da khuiya. Chila sāpai. Ne, aruirui pamda khalei chi, hāngsa jiakha khareliva ithum ADC li ithumna kapo chitharanli, issue member hiva, kharewui eina 160 hi leiphung kho. Hiliva thāda lottery ram sāmilu da pongphung kajina kha chi ashina lottery sāra sāra jiakha rāhaira. Rāhaira thālala A da phāhaira ithum hi. Kha thālala aruiruila yangsa jiakha yaruina theida leira. Ishi kharewui original chi maningla khangatei katham marāzang. Marāzang. Rāzangsālala mi kathum. Mi chiko. Ashi mi chiko, mayorlāk kaji mi chiko mang kharāna ithumwui alungli ya. Khipākha marāzang. Chiko chi marālāk chi. Mai katharbi marālāk. Thākha chiwui slot thākha, chi kakhui chi thāda kahai chi khi sāvai, khavai athumna haida khalei. Athum purpose khangatei singla, or maningakha rent out sāla, chithā leila? Kachangkhat ithumwui ava market alung hili slot leida khalei hiva, thāda thina raha athei arai, thāda khaikao sākao, hili lāngda khangateiva mayorpaimara, kashankachon mayorpaimara kaji lei. Chieina thāda marā kaji mibing chiva thāda tailākda khaleina thāda. Chieina ithum hi kaikhava khareli yorā kasābing, kaikhava first floor lila zang, kha ithumnava ground floor li pamserlei aruiva. Okay. Ground floor pa hili yang. Eina atung chi thāda first floor pa hiva pura hānghaida khaleina. Aruirui hi yang, kathar marā, azinglila zang jila kathar hi. Kha athum marāthuda aruirui yorda khaleibingna fill up sāserlaga thāda yorda khaleila kaji. Ground floor hi yang. Eina atungva hāngserlei chieina rālu ithum thāda adjust sākhuilaga, atungli khi yorkha chāra, azingli khi yorkha chāra kajila adjust sākhuisa. Hi ina nana thāda lokhuihaila maningmana jila aruiruiva ya. Chieina ithum adjust sālaga yorkhangaibing katongana yorlaga i register maleimana, iwui slot maningmana jisālala, marālaga Katharbingva. Thāda register sāhaiya kaji mai. Laga athum hi kachāngchāngwui tax la mida leira khamipava, iwui theikhuili yang. Chieina kachāngchāngwui tax hi mihaokida ashinala thāda mi kathar makhuisangpaila lei ka. Kachi kaphaningna va ithumwui ningli thāda chang. Kha marāthumo athum hi. Chieina marāthukida aruirui yorda khalei, shongfa pheili yorda khaleibingna. Kha leilaga nathumlila marā mapamkhangasak shokra ko. Chieina ithumwui hāngda khaleili rāpamhaolu. Nathumwui maningsālala, ithum katonga mi marālaga, kathāda khamipaira khala i yorngaiya kajibing thāda yorsā kajina kaji hi ithum hāngsa kajina va ithumna va. Thākha hiwuili, ayarli arui footpath khali yorda khaleibing hi athum hi slot masamphanglāk kajibing, kasamphang kajibingna thāda yorda khalei da. Masamphanglākmana. Athum samphang ya. Mayor, mayormana ayarli chang? Okay. Arui athumli hāngsa jiakha, athum ma kali kathāda, ADC wui register sāhailaga, lottery li makaphaola makhani. Thāda hāngsa jiakha. Okay. Thāda shampat eina shimli thāda pamkasā mi. Kha ara ithum pali, ithumwui hi thāda Mewlen lila footpath lila manatlaga pamsāhao, kha shim kathar chili kapamhaokida, chiwui kahāng chili athumla hunkhavang rākapam chi advantage khuilaga, rāpamkahai kasā, hāngsa jiakha athum register la maleimana. Chithāhaoda ithumla, thāda ithumwui singramli kahāngna kathā kajiakha ithum ADC li register party akhana chidala. Laga ithumli khare chiakha chakshida kashamlaga khiwuivang athumli pamngasakhao kaji ithumla question sāya athumli kasāva ya. Kha thālala athum pana kathā kone kaphā khuirāmira da hānga kha ithum pali ili hānglu chini chiva athumbing thāda lottery li zanglaga kula shidam phaothura jiakha chiva to kasāra kha athumla ithumla thāda han yorngai ser jida yorra kasā thāda ithumla thāda phaningngaiya. Kha athum va, ithum han khayobingli maningkashili kazang, maningshi kasābing chi, ara athumla chi ithum kaka, ithum kala footpath li pamda khalei no. Chieina chila, thāda okthuining eina phaningvākha, ringphā vātlāka ithum va. Mashunga ithum va, chithāda. Thāda mikumo hi ngatei ning, ngatei ngarok sāra thāda sāda maisip kasā, kachotla samphangra, ina maningkashi hi thāda samphanglaga, aramang khare khanao kaji hi ya, maningshi sāda, laga naoda athumna ungsā, thāda hithāla leipapamda lei ya. Kha hāngsa jiakha khiwuivang eina maningshira, maningshipai maleimana sā ya. Maningla ya, ithum ot sāda khalei hi, mili po sāda khalei, maningla kha kachāng earn sālaga kachāng sāda khaleina ya, chi akha laga, akha mention sā chi, mai mirinli, chithā masālākra hi rāsamphang chi thāda ava market leira kajina, chiwui samphang khangai eina rākasāla leilei kha, mai genuine sālāk eina, shukran sāngai leikha va ithum encourage sāngai kha, aming mang eina kakhui chiva, yorda khaleibing jiakha athumwui khangatei income maleila hi eina yor, source of income kasābingli chikānna phāmei chang, maningla. Chithāi. Mai, naniwui concern sai chi nganāda khaleibing chila concern authority bingla thāda machukmisei, yangsei phākhavai chi shokranu chang. Hiwui hili, akha, aruiva lockdown hinala katonga kharing kharakli thik sāzaira, maringphālākmana, kha matailāk eina sāzada khalei hi, nathum hanthing hanrā yorda khalei hi lam thalai sāzaira ya, kha hiwui nathum experience chi teokha hāng share sāngai khala, zingkum khani kahaira lockdown hina ya, na hiwuili kathāda nathum challenges face sāda khalei experience kala kathāda nathumna hi overcome sākhavai sāda khalei hila theingaida lei. Ithum shong eina hānglu chi, chi, ithum reinabingva hāngsi jilala, ringphā khala mazangda ya, kahāngla mahāngleng chi. Kha thālala, ithum mathang thangwui phei kasā sāhao. Chithāhaoda ithumwuili hānglu jiakha lockdown kharā ithumva chotnaiya. Khiwuivang khala jiakha ithumva thangthangli yokhuilaga chi kazā khamang sāhaokida, thāda chotlāk eina kaikhabingna thāda hāngkākhavai makhaleila leipapamma. Chotlākna pamma. Kha thāda ithumli thāda sā upai maleimada ya thāda ona akha yo jiakha thāda lockdown li sāda mayongasakma. Eina nathum marālu chi, preinaobingli thāda kasham zat pong kali. Footpath li kateokha pamda kashamlaga ithumla hāngngai pa khiwuivangna thākha. Ithum preinaobingli hāngda mayolu chi. Laga thāda dukanbingliva athumna atamla ngavāmi yang thāda hunkhanida thāda athum darkar kasā chi yokhuilagala sāya jidala. Thākha ithumbing hi thāda preinaobing hiva ngatei hāngkahai miyur kadala phaning, ithum ning kateona yang, chi phaningva. Thākha ithum hunkhamangla atam chi sāda mamikha apong kali naongarāli khi mi zāmi mang kachamra, khina thākkura, chi phaninglaga ithumva wukkhananga. Kha hikathā hi rāhaokida ithumli mathāda otla mayorlu jihao, kashok mashokra jihaokida mei ithumla ya da, ithumli apne nao mang sāhaokida naongarā thāda khi zami mangna kada mei ithumna DC li khangachonla popame. Kha lumashanakha ithumli thāda, ithumna paisa na ram pomne kha thāda nathumna ngachonkapai khi leikhala da ithumna khangashan ngashan popame. Kha ithumli thāda hikathā lockdown atamli khangachon poida nathumli khipāna hāngda ithumna ngahānkāmihaoda. Chieina ithumli vāshi chi kha thālala vāshida makhavāla masāpaithu, khavāla vāshon popame ithum hi ya. Vāshonle kha thālala, aja rāshungda ithum lockdown aru ngarābing hithāda chotda lei kajiwui alungli, ithumli khipāna khalana, thāda nathum iya ni alu kachina akha hi shāyanglu, ramani naongarāli hi mararkha kachila khaleila malei popamne. Chieina chikathā chihāngkha ithum thāda, ithum mangasāmda ngasāmphunghao, avu ngarā mamunda mamuphunghao, kha thāda ithumwui Tangkhul akhavābingla iva ningkhak, ningchāng kho, ninghāng ngasakngai kho. Kajiva, avu ngarābingna chothaiakha, thāda naongarābing maringphāmane jidalei ya. Avuna khanang kahai chieina shimkhui thāda chāyang haowa jidalei. Chieina ithumna thāda marak khalei mei ishi hankhuinaobing kacheknao maningmane, ishi Tangkhulwui kathem thangkhamei hiyākha khalei kali vāse haokani ya, hankhuinaobingli athum maleishi phungvaite kaji, ithumva chi ning sāchina kani ithum matui matui chi kha, ithumna yorda khalei hi thāda bazarli zatda khalei naongarābing china ishāwuina da khuimilaga, leikashi leini chiva ithumna thāda ning kateona maleimara, kachotna maleimara, thāda ithum ngarāchāna okthuilapaida ithum shokna chi hāngngai iva. Mashunglāke, mei marakliva mikumo sāda ning kateola rāra ya, thāda kha, ata avuna hāngkahai thāda. Mamang mulam ko avali ithum mangmuida makhuilam ko ya, thāda, chika ngateiya avuwui thangmei thei ya, avuna kathāda sāda lei kaji hi thāda kha, nathumna sāda khalei, nathum khalattawui vang mang maninglaga, shimkhur vang da, chieina ithum yangda khaleibingli ithum tong machukngarumsa, thāda khanao khanāli kharāliva ithum thāda, leikashi chila zangmisa ya, thāda, athumna thāda sāda khalei hi, langpheida khalei hi, athum shichin phāphākhavai vang maningmane kaji hi thāda yaruilila hāngngaidalei, shimkhur akha nganaoda khaleine kaji hi ya, ithum shānkhuisersa. Concerned authority bing, ringphālāk eina mirin leida khaleibing chila thāda ngachonmi ngasakngaiya, thāda hithāda leida khalei chot chila apong akha rālaga chang, chieina khamathā atam chi thaklāk eina rāhaonu kaji hila hāngngaiya. Ningshinaiya, thāda nani khararchan sā ning mayunga, nani grievances la thik lei papamda lei ya, kha khamathā chi thaklāk eina rāhaonu kaji hi hāngngaidalei. Naniwui shong eina, yaruili kala concerned authority li hiwui through eina naniwui thāda kaphaning share sāngasakngaidalei, yaruili hāngngai, hāngngasakngaidalei. Ithum hi ara okathuina reikasang athishurda government li scheme nao ngatānki chilala, theithangkhamei kashāngbingna khuithuiserra, kathem thangkhameinaobing, atui lala kashābingna khuithuiserra, ithum avungarābingva atui lala mashā, kali akhur kali leikhala kachila maphākhuithei. Chihaokida ithum hi government wui eina loan nao kateokha samphangngailala maphākhuithei chila akhur chi. Chiwuivang eina, achakum khare kumla ithumna ADC li vālaga, rālaga Madam Polly Longli da avungarāli kateokha ngachon kapai scheme nao chilala khikhi chilala maleimala dala rāpotda ithum. Chieina issue liva scheme chi kha maleimana, harnao kathāva unga. Kha chikathā chi hithāda mikhavaila sākhane kajiva hānga kha ishi chili kapambing avungarābingna chikathā harnao khani kathumnao eina tangda samphang kashila makhuiranga, mi kashila makhuiranga da khuira. Chieina scheme chilala matang theibingna khuithuiserra, ishiwuili scheme samkaphangla mi machungmeida. Thāda achakum hi Modi na 2011 li, 11 census li zangda khaleibingli house scheme mira kaji kathā chi, chikathā samkaphang akha khaniva zangngaira kazangva ya. Kha thāda masamphang khangkānna theipapama katheiva. Chieina ithum chili pamlaga private loan singlaga hankhayor sāthuihaokida athumli pheikhami thā chila. Ithumna yorda khalei chi percent chunghaoda chang, 10% eina sing. Chieina thāda government wui shong eina interest hi pailāk eina ithumna samphangngai chi. Eina achakumwui eina ithum hankhayornaobingli, thāda MACP wui eina loan chi mikhavai da apply sāhaida lei kasāpava chipa chi ya. Chieina chila lockdown hina maram sāda masamphangpaithu, chila mahāngmithu, Imphalwui einala paola makāthu chipa chi. Chihaokida hithāda shaishilaga pamda khalei dalei hi. Chieina ithumwui lockdown atam hili zingkum khani hiwui alungli kasuira kaina lockdown shung, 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 government na, aru chang order shona masāpaimara shungla, thāda order chi kasuina na sāraida, ithumna ot losang kahai chi makhungra mada, market alung chili hithāda pending eina haihai chi, kashimānna kachungkha shokhaina. Chieina ithumwui tākhanarwui tungli kashimān zang. Da ithumwui shimānda khalei khipāna runra khala kajila, thāda ithumwui ot shimānda khalei chi ADC na katheila zanghaira kazangva yang, kha thāla athumnala, ithumli apong khamathāpa chi hithai kajiwui guideline la matamchithei khangai thāda thei kajiwui ningli. Chieina chikathā chila athumna yangsangmi kaphāra kaji hi iwui ningli thāda hāngngai chi. Chi maram pava ithum hi apong khangateitei scheme la mangatānthei, government eina samphang kapaila malei, ithumli mina khangachon ningchāngna kahaiva maningmana va. Kha chothaiakha, mikumo hi chothaiakha, ya, ithumli yangsangran khipākhala kaji ithum phaninga chidala. Chieina ithumna authority bingli, hiwui small town council authority bingli kateokha yangsangkhami masāpaimala kajila ithum kateokhava hāngngarok haira kahāng pava hiva chang. Kha chikathā chi akhashila masamphangranga. Ava market wui alungli ithumli ana hithāda rāngachonhaira kajila maleiranga. Arui rāshungda chang. Chieina mei, achāva thāda MLA bing, ADC bingna ithumli sāda khangachon leisāsi chi, khayāla khameirama athum, avungarao sākhamila samphangrama da, iwui ningli thāda phaninglaga. Ithumva atam akhaliva pangshap leida khaleina, pangshap khalei ili nganuikhameibing kachungkhala zanga ya. Kha ithumna matailāk eina, iwui ningli thāda khangachon chi kha i miwui khangachon mang ningkachāng thā chidala. Kha ithumli lāngda rākhamei, kasāngkha zingkum thumrā lāngda yorākahaiya avungarāla zanga chidala. Athum rārāhaira, samkachar manghaira, sārāhaira, karankha yorra khalei chidala athum chi. Chieina athumli, ya, hi, ana hithāda ngachonda nathumli hithāda khararnaobingli mida leiko kaji hi, ithum masāngai chila. Chiwui ringkaphā chi khararnaobingli theingasakngai chila. Ithum thāda pangshap khaleibing, ithum main sākasālaga okthuiki chila okthuiki va, atam akhaliva. Kha chiwui lockdown zingkum khani kārāda khaleiwui alungliva, ithum ot mathāda makhayor vang eina, hanshaipa shaingaila mashaipai. Sam superfine, food security wui yaoda chi zālaga pamdala khi upailei aruirui hi ya. Chieina thāda kharing kharakva lungli chotlāk kahaila samphang papamhaira ithum hi ya. Chieina thāda achuiliva athumnala yangsangkhami chi authority bingli hāngngailāka da khuida phaningda khaleina kaphaningva. Hāngser haolai kha. Thāda ithumli yangsangmida khalei, aruiva sāda khaleibing chili thāda tangcholāngna hāngngaiya, khiwuivang khala jiakha ithumva chili pamda khalei hi, thangkhanida ithum hi, lupā marakhali lupā 30 yorkhui ngavā kho. Mayorkhuilākla ungki kaji lupā 30 yorkhuilaga ungkhavai, kahaila ngavāya. Kha athum pānava, nathum mi hili ringphāna da kapamna da khui chidala. Chithāhaokida, paisa rā mavāt china nathumva. Paisa pekpek eina kaphungna kachidala. Kachithāda hāngkhami chiwui vang ringphā chi ya, apong thāli masot khami vang kha thāla ithumva khaoli sikila makazang vā chi. Chithāhaokida ithumna shimli zangpam chitharanli, mei ithumwui ningpālava, ya da. Lumashanli shida government na sākā khami kachang ida. Ara hili zangpam hada ning takhuk eina thāda ringphāna eina pamlei da ithumva phaninga. Okay. Kha chiwui alungli thāda ithumna, arui ngazek haola, lupā maga thumna thangkhali yorkhuida leikha, ithumna authority bingli kachangchangli tax milu kaji ithum marar chidala. Chieina, sāpai kha thāda avāwui sāda khalei, avāwui ngarā sāda khaleibingli ithumwui kachot thiyanglaga, chikathāna kha kokmini ka, kokmini chiya masāpaira khalei, sāpai kha kokmilu kaji hāngngailāk kalaga, thāda chikathā mi kakharak lava ninglākla da ning takhuk eina chingri einala, thāda shim chili pamngai ithumva. Oh, tax ngavā china chang. Tax thākha, ngavā. Arui lockdown atamli nathum mapamthula. Thākha chila, chiwuila count sāleila, mapamsāla nathum ot marāyorsāla. Chiwui account pa chiva milu chiva mangarāra ithumli slot mikahaiwui thili, slot wui tax hiva akashiva rāpohaira ithumli ya. Okay. Nathum slot wui tax hi mihaolu, kala renew sāhaolu kajiva rāhāngngaira kahāng pava kha. Ithumna cho lockdown hina maram sāda ithum otla mayorpai. Thangthangwui mangachang lamne masāphasa kaji hāngngai phunglaga, tax va mamilākranga ithum hi ya, mikashila makhuiranga. Kha ithumli pot akha leipa hina, thāda, shim hi government na sāmihaokida government wui tax va ithum thāda toilet, light bill wui da. Teomeikhava ithum share sāke, sāphalungke, masāke, machilāmane kha, kachungnaowui da request kasā kasāna va ithumna va. Chi kathāne. Chikha request sālaga, mai ithum miran chi mihailaga, ithumli khangateitei apong eina maningla ithum chili free sālāk eina. Thāda ot mayorkhuilala, khikha sālala, mangachang sālala, apam chili pamlaga ring, ning kharak maleila. Ning kharak maleila pamngai chili. Tax sāmara kaji ning kharak maleila. China concern pa chi maleila ya. Pamngai chi. Chithāi. Nanina request sākahai chi concern authority mina machuklaga, kateokha relax sākapaila, or khi apong eina ngachonkapaila, khangachon chi rāsāranu kaji ithum sāyāne. Arui lockdown hina, athang nathum khayola mayorpaithu, achākumwui eina ya, thākha hiwui mahut khina, alternative khina sādalei chila theingaidalei. Ara upai maleimada kharali ngo kazat kaikha, kharawui thina rāphālaga shimshimli vākazang kaikha, jiakha shimshimli vāzangkha, kachikathāna va marāzangsangngaithu. Thāda situation ya, kazāt hina masāpaimada chang, marāzangsangngai chila shimshimli. Chieina kaikha va, vaishihaida mavākhangaila, thāda shimli ungshaihaila va. Thāda village wui eina, marakhali, thāda essential commodities bingwui gari hi rāngasakhaowa mo. Jihaokida athumna kateomeikha han thāda bi khuikharā va chidala. Chieina, thāda kharewui eina ithum pamrāhaokida, ithumli katheimibing, ithumli, ithumwui khuphā da ngavāhaoda, ithumli cho, i aja han teo pungdalei, na makhuingai khala da. Thāda ngahānkhongrok ngavai. Chieina ithumna da khuisa da, khuimilaga, shimshimli va yorkhavā kachungkhala zangdalei ithumwui ngachaili aruirui hiya. Chieina mazangsangngaimada, ya, pamhaiya vaishi, mazangngaimane, thaisāsa kajila ngavā. Chieina kharali thāda yongvālaga, thina rāphākhuilaga, chi thāda share sāngarokla kazāla ngavā. Chiakha sām kathāva arui hāngla food security wui hi, kachāng kachida, thāda chiwui lockdown hili free einala khuiyaokida chithā chi zālaga pamda. Chithā. Aja hiliva thāda katonga apong teida khangateibingla kachot thik leira chieina, rimeikapta kazāt pa hi thaklāk eina, or lockdown pa hi thaklāk eina shosiva phāra kajiwui lei ithum sāyāne. Mai khararchan khangatei sākhala atam sākapaiva thik leiphalei thāda mai, ringphāya, nanili latluida ningshi chi midalei. Chieina ara ina question khani kathum, thāda hiwui eina khangateida khani kathum ngahānngaidalei. Naniwui ningchāngmeikap chi kashak kazā. Nani khi kashak kazā ningchāngmeikap? Kashak kazā jiakha ithumli harsāna tai. Harsā. Ithumva shimli pamkha thāda han hi mashāshithei chilei va. Chieina thāda chara kachida sānao, thāda any sākha, pi sākhava zangngai chine. Sā jiakha mayākahaine. Thāda aruiwui, nanina thāda ot, thāda khayorwui hili, mina rākhaloli thāda ringphāmeikap kaji, thāda ngavā leira customer la thāda chatchat ngavā leira, thāda kai mina bargain kasā kai mida hiwui ngachaili experience li ringphāmeikap kaji customer wui eina ringphāmeikap kaji khina ngasā? Ithumva customer bingna rākhalo atamli, thāda choksangngailāk kajila. Chieina rākhuilu, lāngsangmira kaji hina parshan chila athumli ya. Chieina kaikhava, as marāluimara next liva. Nathumva lāngsangmira jihaola kaji hi choksālaga thāda. Chieina rākhuilu, lāngsangmira da. Chieina iwui ngasotnaowui rākhuikha, ai, awui chi organic maningkho da, choksāshanlaga. Hithāda choksālaga ringphāngnaowa ithum hi. Chili ya, chieina ithum chili kapam chi, han khayorli thāda, manu kapamwui ringkaphā hi, hina main sāya ithumwui vangva. Ngaraicha kapone. Kha, thāda han mi hi ithum khayorbingda, khalobingda, machu ngateihao, achā ngateihao kida, kaikhanava ithumna yorda khalei chili thāda ningchāngda khuingai sālala, thāda chākashi phenlaga apong hali. Ya nawui shiva hikathā hi apong hi chikathā rangvai. Kha ithumna ringphā kathā kajiakha, ya, ithumna, ya, hi mamathānamde. Makhuingai kaji de, da kahāng atam chitharanli. Customer bingna, yo, Kasar kara, mamathānsālala ithumna manā shaira dara, manā khuira dara, khiwuivang nathum hili ningteoda da athumna rāhāngkhami chi. Right. Chi ringphāna chi, khiwuivang khala jiakha ithum maningteolākla, ya, ya, Brahmanli khipāna khuimira khala, mayokhuipaimara, o, thāda avula thisānapai da machuk sāpong hali, chithāda ngavaiye, makhonchuk sāpai chi ya. Kha chi machukda leiakha thāda, rākakhuibingna ninghaklākna, ya, nathum chithāda ningteomaraora. Ithumna pheipāng kada khalei, ithumna samthāda kha ithumna hongshai dara, masamthāda kha thāda hongshai kida da, athumna chi hāngkahai chi thāda ringphāna ning chi haknalaga ya. Ai, chithā customer, ningkaka phaptāmi chungmeida samphang ching sāra no. Naongarā, nao akha lei, na nao ithum ya, naongarā thāda naniwui nao maningsāla thāda ava akhana naoli, naowui eina ringphāmeikap kaji hi khi ngasā, khi kahaomeikap kaji hi, nang nao. Ei, naongarābingna thāda, ithum mapamkha athumwui maringkaphā chi, naongarābingwui chang, chi lei chithāla. Chieina ithumna bazar market li, ithumna market li pamda khalei hiva, thāda kasāng khare, ngathor zatkahaina, laga ngazin hi tangkhamangli ungzang china. Chieina ithum ungkha naongarābingna, thāda ithumna masākapai katonga chi athumna sāmiserlaga, naongarābing thāda shaiphāla shaishila hāngmihai sākha ithum ungzā chila. Chieina ithum ungkha naongarābingna, ya, huinā unga, da, naongarābingna ningli thāda, huinā ungwui maringkaphā chi, chi ithum maringphālāk kaji dala kha, ithum ungkha naongarābingna ringkaphā chi, chi ithumwui ringkaphā sā chila. Khangatei apong maleilui china ithumwui vang chang. Chi. Iwui shong hānglu chili chi ava nganao leihaomo. Unglala thāda awui va nganaobingna shim sākhamathā hikhala leisāhaomo. Chi kha ithum iva mayarnaona, iwui nao hi arui zingkum thāda shimli zatda lei. Chithāhaokida, chikathā chiva apongla ithumna machihānphungmana athumli ya. Kha aruirui ithumna ina khangachee, thāda ithumna, ina ringkaphā chiva kathāna kajiva, atam athishurda, thāda naongarā hi mashichinran, kachi mashairan, kashak kazā zāda mangda khalei chikathā, chiwuili thāda mikumo sāda athumna ithum makathei zangsāra khon thei, kha thāda hei chi mashaipaimara kho, Brahmanli chi mamungpaimara kho, da kahāng chili thāda athumna aruirui thāda khuisanglaga, awuiwui kahāng nganālaga pam, i thāda, ina okhanangmei kaji china, kajiva, avāvana mahāngsāthei theithu, chiwui tungli naongarāna, aruihon thāda nisha kwa khikha shailaga, mariplaga, zatakha kathāni khana yang kaji chiwui chiwui malung khaning chi. Ava akha sāda chi changshon chidala. Kha aruiruiva, naoda kathā sāni kha matheimana. Kha aruiruiva chikathā chi maleimada, thāda ringphāya chiva. Chieina khanaowa sāda lei ishiva Maiphung Production film wui production house sāda film wui akha mangahānkha ningyāng. Chieina film mayangla ya, nathum Tangkhul film mayang. Ye. Tangkhul film marak marak kha he. Kha thāda nathumna yangkahaiwui ngachaili khina ning mathāmeithui. I yang maman, malai maman zathaowa kha, thāda, ina movie khayangwui ngachaili, thāda nashiwui eina arui khita, Lana Shiyur la. Chi. Okay. Chi, i khanishi kathumshi yanglāka chi. Oh, nishi. Okay, chi khanishi kathumshi yangkhuiya chiva chiya. Chila nashi lumo yang, chi akha shi yanghai te, kha nashi lumo te, te. Mathāya, mathāya. Nathumna thāda ot kasā hikathāwui thāda shimwui kathāda reisangkhavai or shimwui kashak kazā mi zākhavai hikathāli phaningnaida ningla, kachotla thik thāda chipa china ning stress leira chieina marak marakli film la yanglu ringphākhavai ning ya. Yanglu rara, yanglu sa. Ringphānaira nanili khararchan sākhangarum chieina thāda khanaowa hi, hina ngachang haora, mangachang chaorang kathāda thāda Maiphung Productions li nanina hāngkhangai tui leiakha, nanina ya hi hāngsangngaiya or kathā lei chi hāngsanglaga tui khura akha khani hāngsangngaiya lei ishini. Ya, ithum, thāda preinao kasāhaoda hithāda shaisāra manaihai, manai chi. Kha thāda Ukhrulli nashina hithāda ningkāna kasāmida khalei hi ithumwui vang mang machila, Tangkhul katongawui vang phākhavai apong khaleira da khuiya ithumva. Chieina nathum sāda khalei hi hithāda makhararbinglila khangkhui ngasāranu, ya. Laga thāda, kachikathā thāda apongli zathaokida khalei chilila nashiwui thāda mangān eina maikaka, o ngatangkakhui, phasāli apongli, manglāli apongli, ngatangkakhui society akha sāngasakngai, yarui tarāna lumashanmida, thāda maningmeiranu, ya, nashiwui society hi thāda mina khamo ho ngasāranu kaji ya hāngngaiya. Ningshinai. Yarui katongalila ningshihaira, da arui ava khanina share sākahai challenges, grievance share sākahai chi nathumna, mai, ningsākazila zangda leira, kala hili ithumna ngachon kapai leiakha apong ithumna phāmi ngachonsa, kala concern authority bingnala yangsang kapai leiakha yangsangmisa chila luida hāngngaida lei. Kala rākhara atamli ithumna han kathā kalo tharan, ava ngarāwui eina lo tharan, ithum thāda ara tāmeisa, kala athumwui kachot zat chila phap tāmilaga lomisa kaji hi hāngngaida lei. Athang anina hāngkahai thāda customer jiakha athum thāda lumlaolaga pamlaga customer na phap tākhami kaji hi athum ningchānglāka kaji ithumna mamalaisa kaji hi hiwui through eina hāngngaida lei. Ningshihaira, next Saturday marārangkha eina tangda stay safe and stay blessed.